Aji ami khan public meeting ekta thaki bole ase, etu Landmark Colony Children's Park te. To ami khan la star campaigner aro working president NPCC Sir Kredi, tai ahi kena address kuribo. Ami khan tinta team ase, ekta toh president la team, ekta Sir Kredi la team, aro ekta toh Captain GK Jimomi, vice president la team. To aji toh ami khan Dimapur pra shuru hoi kena kali bi thakibo aro porso bi program thakibo. Yeah, definitely impact to thakibo. Ami khan Shri Rahul Gandhi aha time te public la support, public la morom kiman thakishe ami khan dikhi paishe. To definitely I hope and believe that it will convert into votes. Our public will come out in large numbers and vote for the Congress party. Overall, India Alliance ami khan itya tak to bhal jai ase. Seat sharing khan bi sob thik thak pra jai ase. Aro Nagaland te bi, with regard to Nagaland, ami khan to itya tak to campaigning bi bhal pra jai ase. Door to door campaigning khan jai na public la support to bishi receive kuri ase. So we believe that we'll emerge victorious. Of course, it's a tough battle. David aru Goliath nishina ase. Tahan 60, ami khan zero ase. Hoile bi koa jina ami khan grassroot te ami khan reach out kuri ase. Ami khan la guarantees, Congress la guarantees khan lui kena public ke lui kena jai ase. To we believe that it will bear fruit. Respected Chairman, respected DCC President Dimapur and his office bearers, PCC members, frontal chiefs, aru Landmark Colony laga council members, aru members khan, press manu khan, aru ladies and gentlemen, ami khan etia 18 Lok Sabha election ahi kene sob manu election nimite kotha koi ase, sob manu kot phale vote dibo, etu laga bhabi kene thakia laga ase. Etu time te ama khan state te election Lok Sabha etu saile hoi, tinta candidate etia thaki ase. Kintu serious candidate tu saile duita he ase. Ekta tu Congress candidate ase, ekta tu NDPP alliance with BJP candidate ase. Etu asol khela tu etu duita he khelibo. Kintu yate meeting te ama khan aji election meeting, importance meeting etu thake te ami kiba apuni khan ke share kuribole thaka tu Congress party tu India te the oldest political party in the country. Ama khan Congress party para Nagaland state bi paise. Development bi aji kene ami khan enjoy kuri ase. Aro Congress party tu secularism para khara kuri kene thaka party ase. Itu para India tu Congress party ke biswas thaki kene secularism protect kuria, uphold kuria, sob religion respect kuria party. Tai laga policy tu itu thaka para sob manu bi Congress party tu modot kuri kene more than 100 years inika tai tu survive kuri kene itia tok bi ase. Aro itu te saile ami khan Prime Minister kuri kene ahi kene modot kuria khan sai kene ahile itu Nehru, Indira, Rajiv Gandhi aro dusra Congress Prime Ministers, itu khan kiman Naga manu nimite mon di kene Nagaland te bi bishi ahishe. Naga manu jaile bi sob ke log kuri kene problems bi huni kene ama khan problems bi sai kene Naga manu tu itu Gandhi family, Congress party para bishi protection, benefit bi pa laga ase ami khan. Inika te Congress party election MP itu election tu kuria tu ami last parliamentary election laga bi kobole mon thaka tu ama khan last parliamentary election Nagaland te ama khan candidate KLGC 16,483 or something votes para hara he ase. Aro itu votes iman margin difference olop he thakise. Itu to kon laga vote para Congress manu inika vote bishi 48% total vote casted te Congress candidate KLGC paise. Itu kon para modot kurise koile ama khan Nagaland te church leaders, church members, ama khan Hindutva itu policy tu accept na kuria laga sign bi dekha laga ase. Congress ke vote dia tu. Enika aha tu itia tu religion intolerance tu bishi hoise. Dimapur tu khan tu election laga ase, itu jane na najane, ami tu najane. Hoile bi, ghor te thakina ja aha kura time te hunile bi, election ase de, MP election ase, politics ase, thik ase, kuribo pare, jabo pare, manu napare ki ase? Yate ami khan Dimapur District Congress Committee pra apni khan sob ke welcome kura ase. Time ase, apni khan ke welcome kura ase. Aro ami tu welcome address ase, ekta duita kotha koi dibo. Apuni tu Naga manu ase. Itia ami khan laga neighbor state te ami khan ke ki sorom khela ase, itu poila bhabi sabi. Apuni jonom kura time te kote pra jonom kurise? Hindu na Muslim na Christian pra jonom kurise? Huni pa ase bola? Apuni la ghor te, ami la ghor te giri kena ahibo. Ki ki kam te hoile bi, late hoile na, kandile bi napai. Election ase, politics eneka bhabibo. Husa tu husa hobo lage. Buja la time ponche Naga manu. Itu pra ita bi late nohoi. Vote tu de nai tu na. Apuni ahibo naparile bi, ahibo parile bi, vote tu de nai ita tak. Date 19 te ase, April 19 te. Bhal pra jai kena gumai sabi, bhabi sabi. Late hoile tu ki jane, ami nimte, tui nimte, bhal din tu nohobo bola. Hoi, politics ase, sob Naga manu ase. Ideology tu kot ase? Kun laga ideology ase? Ami khan tu wise man hobo lage. Election time te apun laga wrong choice pra apun ke muri jai. Apun khan laga generation muri jai. Sob biya hoi jai. Itu pra ami apun khan ke najana nimte koa nai. Jani kena manu tu nokoile tu giri jai. Itu pra ami Dimapur tu manu khan kiman yate ahi kena bohi ase, itu bujibi, ami ki koi ase, ami pra aro bhal tu apun khan kobo. Ami nishina platform yate dile na. Hoile bi, vote dibole tu ita tak time ase. Late nai. Congress tu kun kun manu hoile bi welcome ase. Aro Congress la ideology ki ase? Apun khan tu itu thik pra bhabibi. Kote kote hoile bi ami la vote tu na poisa pra bi dangor ase. Ami la vote tu development ase. Ami la vote tu peaceful ase. Ami la vote tu manu ke save kura, Naga manu ke save kura la ase. Itu bhabi kena vote kuribo lage. Itu din te moi la kotha tu itu pra ses kuri dibo. Speaker, ami khan la star campaigner ahi ase. RCS laga law tu halishe koile, RCS la law te hi apuni nai koile bi, ami nai koile bi, ami Christian ase, ami Christian family ase koile bi, itu laga RCS la law tu hi ami khan upai nai follow kuribole lagibo na. Itu karne, itu ahi dibole mon nai. Ama khan itu RCS laga law tu accept nokuribo koile Isor nam pra apuni khan la vote tu Congress ke dibi koina moi aji apuni khan ke request kuri ase. Church te, ki te, kot te celebrate kuri ase ama khan. Christmas ase, tribe alag alag, Nagaland te ama khan kiman tribe ase, bhasha alag alag ase na. Alag alag festival mani ase, nijor nijor tribe la festival mani ase, bosti te council alag alag ase. Yate bi apni khan council member ase. Etu la council bi nathakibo na. Khali takhan para rule kuribo. 60 versus 1, let all each listen to this 60 MLA for no development in Nagaland. Compared to neighboring state, district Diphu, as claimed by Himanta Biswa Sarma, Assam CM. The best time for Nagas to get justice by casting the vote in favor of one candidate, Shri Supongmeren Jamir of Congress candidate, instead of 60 MLAs candidate. If people of Nagaland need development and peace, employment, good roads, good drainage system, 24 into 7, electricity, medical college, engineering college, and want to save Nagaland from Hindutva ideology, Hindutva ideology of destroying Christianity, culture, tradition, and custom of Nagaland, want to save Article 371, special status, then it is high time to vote for Congress candidate S Supong Jamir. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.